Ekipa avansadu husi Vatikanu hamutuk na'in 16 hala'o ona inspesaun ba fatin serimónia relasiona ho Amu Papa Francisco ne'ebé sei mai vizita Timor-Leste. Iha segunda-feira, loron 3 fulan Juñu tinan ne'e, iha tuku 12:30 oras Timor-Leste, ekipa avansadu husi Vatikanu hala'o ona inspesaun ba fatin serimónia bainhira Santu Papa mai vizita no sei realiza misa boot. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, Dili, katak ekipa husi Vatikanu ne'ebé kompostu husi protokolu, média, seguransa, ekipa avansadu Vatikanu nian ne'ebé hamutuk na'in 16. Hala'o ona inspesaun ba fatin serimónia Amu Papa nian bainhira mai vizita Timor-Leste iha fulan Setembru tinan 2024. Iha atividade inspesaun ne'e, ekipa avansa Vatikanu akompaña husi Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, membru governu, xefe Kaza Sivíl Prezidensiál Repúblika, xefe Kaza Militár interinu, koordenadór protokolu, koordenadór komunikasaun sosiál, asesór fraternidade umana, asesora ba servisu relasaun internasionál, no asesora ba servisu komunikasaun sosiál, inklui padre sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál.